Sixth Schedule long live! Atum ke lake Ingti arong puke chini pamelo. Lasi তাৰ পাছত সেইফালে মন্তব্য বুলি আছে, মন্তব্য pu anatthu abangke tokpo, মই উপৰোক্ত মাটি জিন্দালক দিয়া একো আপত্তি নাই pupo, komatne a-Ingti lapen komatne a-Munda pasohidet titi. Langdamtha. Sorkari ama alongle hala Munda ta ba komatne a-Ingti ta bang aphan pitame pu ketokji alangli akhemeta ajakong ave abinong ke. Sohi un-e ason ke. Lasi neli photostat selamdetsi, Executive Committee along place detlo. Amat alangtum aning thipiklo. EM, CEM atum anta aning oipiklo. Henopiklo la, pulo. Lapen batai isi abangke piloma, Tinglijan along, hala Garo atum arong, Tinglijan. Nanglitum me dak pen helo o-elo arkomlo. Nomin atum arong, Tinglijan arong. Hala dak Donsuri alangroi hapu do kadi. Amat Donsuri alang. Eson ahormu neli nangchechardunlo. Tisso Sangho kehai ke di. Tisso Sangho kehai abang alangli mei kepha alamthe kejai ahut dak Timung arong pu ningje rong ke di. Timung arong pu ning la ningjedet pen abangke kadokave ta ingnek murmar. Kangnek mur athe abangke lahelo, alangli kaningje abang ningje kailo pu chinidetlo ke di. Chinidetlo. Athema nanglitum dak kedovek atum ke lake Ingti arong puke chini pamelo. Lasi chinilo pulotangte komatne ningje penglo ma kaprek ningje ronglo ma chobaidetlo pulotangte chinidunpo. Lasi kachini abangke akenangsot. Ingti arong pu kachini atum ke Timung arong kali pu kachini pamelo ke di, lasi nanglitum ingnek murmarlo, chinidetlo alam abangke. Lasi pini arni dak nelitum karjap abangke ahok alam abang chini nangji pu abang. Ahok alam abang pachini tekang pemepo, lapen mo anu kaprek atum lam chobaile nangthan sita hala ke nangtum ingnekdun murbom ta dolong ke. Oh, lalo alam abangke. Nangchobai un-e long parke. Lasi don atum, neli kechengsi alam kethanji pu abangke lahelo. Ilitum Karbi atum hala eson alam kachechinine ajoinelo. Dak Karbi Anglong ke ahemphu ke komatlo pu la ethe alam kachechinine apot. Lapu-an akesung nangvaret ke. Ahemphu komatlo pu kachechinine ajoine si pini arni ke ha ningkan 1951 aningkan pen pini arni an ningkan 70 keplengpo arta. Sita pini arni an ta charjubomlang ilitum ke. Keche aphan ajahak atum pulo pi heno, ajahak atum pulo pi me, pi pon nangpo, bak pon nangpo puta ningjebomlang. Non si charjubomlang. Keche keve aphan pi me ma pi no ma, konatlo ketok ke, kosonlo ketok ke pu charjubomlang. Pulotangte ahemphu komatlo la chechininelang. Neli ke Ingti lo, Ingti he. Lasi angdengpi ingkoi along ta pulo, ladak ke tribal alongri pulo. Aber langdamlo pulotangte konat nasi tribal alongri kepanong ma, constitution pen kepangdak ma hadak toklang. Lasi Karbi Anglong ta phoponlo, NC Hills ta phoponlo, Bodoland ta phoponlo, Tripura ta hala tribal area pu dolo hadak ta phoponlo. Lason thakthak si Meghalaya along ta kethom do. Lapen Mizoram ta lason thakthak lo. Sitame non ilitum chechinine, chechini pamemedet pen ajok, ilitum ke inglong aso angbong si itum kaita kachelang selet di kacharvo, lapu ta rengma atum itum ke charvolo ke. Bang nangpacharvo dutlo. Lasi ilitum abangke APHLC pen abangke aphrangsi itum akemang lapen ilitum ajakong abang chechini pame nangji. Lasi ilitum chechinine pulote hedi ho, lahenlo itum kasiksak. APHLC long live!